أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашларым, къутлайман етип гелген Зулгьижжа айны гьюрмети булан ва етип геле турагъан сыйлы мубарак Къурбан байрам булан. Аллагьу Таала ер юзюн яратгъан заманда адат этип салгъан, биз билеген кюйде, 12 айын, منها أربعة حرم, Аллагь токъташдыра. Шоланы арасында дёрт айны тангладым. Дёрт айгъа артыкъ сыйлылыкъ бердим Рамазан айдан сонг. Шо дёрт айны бириси де бизге етип гелген Зулгьижжа айдыр. Уьч ай арталды геледир: Зулкъаъдат, Зулгьижжат, Мугьаррам. Шоланы бириси Зулгьижжа айдыр. Оьзюню ичинде кёп тюрлю сыйлылыкъланы жыйгъан, гьаж йимик, Арафа йимик, Къурбан байрам йимик. Гьарам деп айтагъан алай айлардыр. Оьзюню ичинде бир яхшы амал кёпге артагъан ва бир гюнагь да кёпге артагъан. Муну ичинде, бу айланы ичинде яман сёз де, яман иш де, дав йимик къан тёгюлюв де яратылынмайдыр. Ва дагъы да, къардашларым, بسم الله الرحمن الرحيم. Къуран каламында Аллагь ант эте туруп сыйлай, токъташдыра: والفجر وليال عشر. Аллагь ант эте тангны вакътиси булан, танг вакъти булан, эртен намаздан сонггъу вакъти булан. Ва экинчилей узата туруп, وليال عشر, 10 гюнню сыйлылыгъы булан ант этемен деп айта Аллагь. Сыйлы болгъан Аллагь, бар затны яратгъан Есибиз, бизге ихтияр берилмей ону аты болуп тюгюл эсе ант этмеге. Амма Аллагь оьзю ант этеген заманда бир сыйлы зат болуп тюгюл эсе ант этмейдир Аллагь. Аллагьу Таала эртен танг вакътиге де берекет салып, ону булан ант эте. Ва муна бу биз етип гелген 10 гюн, Зулгьижжа айны башындагъы биринден башлап 10-уна ерли. Ай, 10-нчу гюню Зулгьижжа айны Къурбан байрам. Шу 10 гюн булан Аллагь ант эте, шулагъа артыкъ сыйлылыкъ бере, къардашлар. إن لربكم في أيام دهركم نفحات деп айта Расулуллагь гьадисинде. Аллагьу Таала нечик ер-ерде клад бола буса, нечик ер-ерде алтын къазып чыгъарып бола болгъан буса бир заманлар, шо кюйде сизин йылыгъызны ичинде Аллагьу Таала ер-ерине салгъан бир уллу пайдалы байлыкъ бардыр деп айта. Бир подарок йимик, гьадият бардыр. فتعرضوا لها, излегиз, къыдырыгъыз, къаст къылыгъыз шо гюнлени, шо айларыгъызны ичиндеги гюнлени къыдырыгъыз деп айта. فلعل أحدكم, умут бар, ким шо гюнню тапса, шо кладгъа, шо байлыкъгъа етсе, أن تصيبه نفحة فلا يشقى بعدها أبدا, шо биртде де талайсыз болмас. Неге, шо гюнге етип, къол гётерип дуа этсе, дуасына жавап алар. Не зат этип къойса да шо гюн, шо къабул болар деп айта. Ва Аллагьу Тааланы янында даражалары артар. Ону шолай гюнлери бар деп айта. Амма биз англап, гьали Аллагь танглагъан 10 гюнге гелдик. Расулуллагь айта: муна шу гюнлер, танглагъыз, къаст къылыгъыз муна шу гюнлени. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. Башгъа Къуран аятда Аллагь дагъы да токъташдыра: «Гьей Мугьаммад, саллаллагьу алайк, мен бердим, ниъмат этдим сагъа, ниъмат этип бердим Кавсар деп айтагъан булакъны, женнетде салкъын сувну. Не учун? فصل لربك وانحر. Сен магъа дуа эт, намаз къыл, магъа ибадат эт, وانحر, арты булан къурбанлыкъ да сой. Сен магъа къуллукъ эт». Ай, бу мурат, къардашларым, бизге намёк деп айтайын, бусурманлагъа. Пайхаммардан Аллагь гечген, пайхаммар инг де сыйлы махлукъат. Бусурманлагъа айта: бусурманлар, намаз да къылып, къуллукъ этигиз магъа, къурбанлыкъ да союп, садагъа этигиз. وانحر, бу ерде амру бар. وانحر, буйрукъ. Абу Гьанифа мазгьабда, Малики мазгьабда муну борч этип тутгъан. وانحر саялы, буйрукъ. Амру деп айта булар арапча. Амру деп айтып, булар борч этип сала мазгьабында къурбан соймагъа. Амма бизде, عندنا، عند الشافعية, бизин мазгьабда, имам Шафии мазгьабда сюннетдир. Сюннет дегенде سنة مؤكدة, къатты сюннет. Муаккад деп айта пайхаммар бир этген сонг токътамай этип тургъан затгъа. Расулуллагь муаккад суннатыдыр, даимге этилинеген суннат, къатты суннат. Этген саялы артыкъ савап алагъан. Бизде борч тюгюлдюр. Тек этме тарыкъ, тийишли затдыр, къардашлар. ما من أيام أزكى عند الله ولا أعظم أجرا من خير عمل في عشر الأضحى. Гьеч бир гюн де ёкъдур сав йылны ичинде шу 10 гюн йимик оьзюню ичинде этилген амал тап-таза, тап-таза болагъан, бир гёземелдирикге огъар-бугъар болмайгъан, Аллагь къабул этип алагъан, وأعظم أجرا, савабы да артагъан. Шулай ёкъдур шу 10 гюн йимик, шу сыйлы байрам гюнлер йимик деп айта. قيل يا رسول الله, гьей Пайхаммар, ولا المجاهد في سبيل الله, Аллагь учун мен дав этемен, Аллагьны динин артдыраман деп айтып, давчу да алмаймы шу савапны деп айтгъанда, ёкъ, алмайдыр, шу гюнню ибадаты артыкъдыр деп айтып, Расулуллагь гьадисинде айта. «Шуабул иман» деп айтагъан уллу гьадис китап бар, Абу Бакр Байгьакъи деген бизин алим язгъан. Бу китабында яза: «أيام العشر», шу 10 гюн, Зулгьижжа айны 10 гюню, «بكل يوم 1000», гьар гюнюне, гьар шу 10 гюнню гьар гюнюне 1000 савап языладыр. 1000 сыйлылыгъы бар шу гьар гюнню. «ويوم عرفة», амма Арафа гюн, Арафа гюн, тогъузунчу гюню, «10,000», 100 000-ге, 10 000-ге, 10 000-ден сонг 100 000-ге артадыр деп айта, يعني في الفضل, сыйлылыгъы. Простой нечикдир, гьали биз етип гелген жума гюн инг де сыйлы гюн. Амма Аллагьу Таала Арафа гюнге артыкъ сыйлылыкъ берип, 10 000-ге, 100 000-ге кёп артагъан этип шо гюнню сыйлы этди деп айта Аллагь. كان أبو هريرة رضي الله عنه وابن عمر. Эки уллу асгьаба, Абу Гьурайрат да, Абдуррагьман ибну Сахр ва Ибну Умар да. يخرجان, чыгъа болгъан, إلى السوق, базаргъа. Шу гюнлер етген заманда базаргъа чыгъа болгъан, халкъ кёп жыйылагъан ерге. يكبران, такбир сала болгъан. الله أكبر، الله أكبر, къычырып, الله أكبر, такбир сала болгъан. ويكبر الناس بتكبيرهما, халкъ да булар булан къычырып такбир охуй болгъан. Ай, шу гюнлени накъышлай болгъан такбир булан. Шонча да арив, асил, гёзеллей болгъан, украшали, орусча айтгъанлай. Муну токъташдыра имам Бухари деген уллу мугьаддис. Шундан уьлгю бар бусурманлагъа да шу гюнлени шулай сыйламакъ. Базаргъа чыкъма тарыкъ тюгюл, гьар гюн, гьар гюн уьюнде болсун, юрюй гетип барагъанда болсун, намазлардан сонг болсун, шулай охумакъ артыкъ сыйлы иш. Неге тюгюл эсе, Аллагьны эсгермек бу гюнлерде сыйлы савап язылагъан затлардандыр. عن ابن عمر رضي الله عنه. Къайтып Ибну Умар айта: أن النبي عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар, قال, айтады: إن الله تعالى يباهي ملائكته. Аллагьу Таала оьктем бола. Оьктем бола. Ким булан? Къуллары булан. Арафа тавгъа чыкъгъан, Арафада эретургъан. Бир, гьажда Арафада эретургъан къуллары булан. Ва экинчи, къуллары булан шо гюн оьзюне ибадат этеген. Расулуллагь айта: Аллагь оьктем боладыр. Айтадыр: يا ملائكتي, гьей мени малайиклерим. Ойлашабызмы, къардашлар? Уллу сыйлы Аллагь да, инг де сыйлы малайиклер де, эки де сыйлы зат бизин булан оьктем бола. Биз амалсыз, пакъыр, гюнагьчы къуллары булан таза муъмин ибадат этеген заманында: انظروا إلى عبادي, къарагъыз, гьей малайиклер, гёз бакъдырыгъыз мени къулларыма. Мени къулларым бар затны да къоюп, магъа бакъгъан. Мени къулларым нече минг километр учуп, юрюп яда гьайдалып гелип, магъа Арафа тавгъа чыгъып ибадат эте. Башгъа къуллар баш иге мен учун. Башгъа къуллар зикру эте мен учун. Башгъа къуллар ораза тута мен учун. Оьктем боладыр деп айта къуллары булан Аллагьу Таала. Муну токъташдыра имам Агьмад. Дагъы да башгъа гьадиси. قال عليه الصلاة والسلام: يوم عرفة, Арафа гюн. Дагъы да айтаман, англатаман, Арафа гюн тогъузунчу гюню. Бир, эки, уьч, Зулгьижжа айны башда 10 гюню сыйлы дедик. Тогъузунчу гюню бола Арафа гюн, 10-нчу гюню байрам геле. Арафа гюн, ويوم النحر, 10-нчу гюню де. 10-нчу гюн, Къурбан байрам гюн. وأيام منى, Минаны гюнлери, ондан сонг уьч гюн. Айямут ташрикъ деп айта. 11, 12, 13-нчю гюнлер. Муна шу гюнлер деп айта, дёрт-беш гюн. عندنا, бизде, бусурманларда, عيدنا, сыйлы байрамыдыр. Инг де сыйлы, шатлы гюнлеридир шу гюнлер деп айта Абу Давуд алып гелген гьадисде Расулуллагь. Гьали гиришебиз Арафа гюнге. Не йимик яхшылыкълар Расулуллагь айтгъан? قال عليه الصلاة والسلام. Гьадисде айта: صيام يوم عرفة, ораза тутмакъ Арафа гюн, أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله». Мен умут этемен, мен ойлашаман, мен токъташдыраман деп айта Расулуллагь. Шо Арафа гюн ким ораза тутса, шону бары да гюнагьы чайылажакъ, гетген йыл этген, алда этген гюнагьлары да, ва гележек гюнагьларындан да Аллагь енгиллик этежек шогъар. Бир гюн ким ораза тутуп къойса Арафа гюн, бу артыкъ сюннет ораза. Шону мен умут этемен ва токъташдыраман, гечежек Аллагь шондан деп айта. رواه مسلم, бир уллу мугьаддислени бириси токъташдыра бу гьадисни. خير الدعاء, инг де сыйлы дуа. Сорав тува. Инг де сыйлы дуа не дуадыр? دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. Арафа гюн къол гётерип дуа этип къоймакъ инг де сыйлы дуадыр, инг де сыйлы гюндюр. Ва мен айтгъан сёзлени де, менден алдын гетген пайхаммарлар айтгъан сёзлени де инг сыйлысы لا إله إلا الله. Расулуллагь айта, муна, لا إله إلا الله айтыгъыз, зикру этигиз, дуа этигиз деп айта. Ва ораза тутугъуз. Шу дуаны этип, я Аллагь, къабул эт, я Аллагь деп айтып, къол гётерип дуа этмек, сени дуанга жавап бар деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде. Дагъы да адат, бир арив адат этип салгъан алимлер. 1000 къулгьу охумакъ алдан берли гелген Арафа гюн. Ният этип, я Аллагь, менден геч, жагьаннамдан мени чархымны азат эт, женнетге ёл онгар, ёл ач деп айтып, нияты булан 1000 къулгьу охула алдан берли. Алимлер адат этип салгъан муну. Ислам динни адаты. Шолай ният этип, биз шу ишни этип, битип, сонг тапшырсакъ, уллу савап бар бизге. Неге тюгюл эсе, Арафа гюн ораза тутуп, ахырында ачагъан замангъа бизге кёп сыйлылыкъ бар. Зулгьижжа ай гьарам ай, Арафа гюн сыйлы гюн, ораза тутгъан адам дуасына жавап берилмей къалмай, жавап бере. Ла илагьа иллаллагьдан сонг, зикрудан сонг жавап геле. Ва къулгьулардан сонг, уллу саваплардан сонг беш уллу сыйлылыкъ бар бизге. Ахшам къол гётерип дуа этебиз, иншааллагь, не ниятыбыз, не мурадыбыз бар буса, шогъар Аллагь жавап бережек, яда тезлик булан, яда ахыратда, иншааллагь. Муна шулай арив адатларыбыз бар бизин гёзел динибизде, къардашларым. Аллагь насип этсин. Гьали гиришебиз къурбанны соймакълыкъгъа. Забигьат деп айта, яда ан-нагьр деп айта, соймакълыкъ, байрам. Къайтып айтаман, бизин мазгьабда сюннет, суннатун муаккадат, сыйлы токъташгъан сюннет. Лайса биважибин, борч тюгюлдюр. Борчланып этмеге борч тюгюлдюр. Тек артыкъ этмеге артыкъ сыйлылыгъы. Маликилерде, Абу Гьанифа мазгьабда важиб, борчдур. Муну да маънасын англатаман. Неге тюгюл эсе, Расулуллагь бир гьадисинде айта: «Суннату абикум Ибрагьим». Къурбан соймакъ бу пайхаммар Ибрагьимни сюннетидир деп айта. Борчудур деп айтмай, сюннетидир деп айта. Шундан бизин мазгьабны алимлери далил ала, шогъар аркъа таяп, бу бизге сюннет деп токъташдыра. Гьали асгьабалар сорай: «Ва ма лана фигьа?» Не бар онда, гьей пайхаммар? Биз сойсакъ не бола? Не зат бар, не савап бар? «Ликулли шаъратин гьасанат». Нече тюгю бар буса жанны уьстюнде, гьайванны, гьар тюкге савап языладыр. Гьар тюкге савап къазанажакъсыз деп айта. Сонг, гьей пайхаммар, деп айта: «Умирту би нагьрин», магъа Аллагь буюрду, борч этди къурбан соймакъны, «ва суннатун лакум», сизге буса сюннет этип салды деп айта. Расулуллагь оьзюне Аллагь борч этген, тагьажжуд йимик, къатынлар алмакълыкъ йимик, ашсыз къалмакълыкъ йимик, кёп ораза тутмакълыкъ йимик, шоланы арасында шуну да борч этген, къурбан соймакълыкъ. Амма сизге, гьей бусурманлар, бу сюннетдир деп айта бир гьадисинде. Муна шу бизин мазгьабны далили. Гьали уьч тайпа бардыр сойма яратылынагъан. О да бакъаратун, биринчисидир гьайван. Ай, сыйыр, тана яда гамиш. Шу тайпагъа, биринчи тайпагъа гамиш де гире. 2 йыллыкъ. Тана артыкъ сыйлы. Тиши тайпасы да ярай, ярамай тюгюл, артыкъ сыйлылыгъы тек танадыр. 2 йыллыкъ. Ибил деп айта тюе. Тюе болма тарыкъ 5 йыллыкъ тюе. Гьали о мекенли 5 йыллыкъ. Уьчюнчюсю де шатун деп айта, эчки де ярай, ва къой мал да ярай. Къочкъар артыкъ сыйлы. Муна шу уьч тайпа зат. Шугъар айта арапча анъам деп айта. Анъамдан къайры зат яратылмай. Ай, хораз соймакъ, башгъа къоян союп къоймакъ, ай, къан чыгъардым, не буса да адатын этдим, ярамай. Шу уьч зат тиедир янгыз къурбан садагъагъа. 1 йыллыкъ болма тарыкъ къочкъар да яда къой мал. Гьали гиришебиз нукъсан затларына. Нукъсан — сокъур болмакъ, акъсакъ болмакъ, недостачасы болмакъ, бек арыкъ болмакъ, осал болмакъ, авруй, гьалсыз, кюйсюз, шу затлар къыйышмай, тиймейдир къурбан садагъагъа. Дагъы да сорав тувуп бола: къуйругъу гесилген яда буса мюйюзю сынгъан, шу затлар тие, эгер дим къаркъарагъа, этге заралы ёкъ буса, шондан ярай. Шолардан зарал болуп бола буса, яратылынмай. Гьали соймакъ, аслу мурат къан чыгъармакъ, къан тёкмек. Обязательно къан тёкме тарыкъ. Барып сатып алып садагъа этген къурбан садагъагъа тийилмей. Соягъан заманда да адамгъа, бир адамны атындан ният этилинме тарыкъ, бу да шартдыр. Заманы гирме тарыкъ, Къурбан байрам намаз, эртен намаздан сонг бираз гюн чыгъып гётерилме тарыкъ, шо заман соймакъ шо да тие. Ва шу уьч тайпа болмакъ, шу да шартдыр. Гьали бизде юрюлеген адат. Толпа жыйыла, етти адам къошула, тартып соя, ният этип, артда акъчасын пайлап берип къоялар. Нече чыкъды? Мунча, гьари 10 000 манат бере этни багьасын. Шу, къардашларым, тийилмей. Шугъар савап да болмай, шу садагъа да болмай, къардашлар. Неге тюгюл эсе, биз шартларын кютмейбиз. Гьарам деп айтма къоркъаман, тек гьарамгъа гирип бола, неге биз адатны юрютмейбиз, Аллагьны салгъан адатын. Бизинки болма тарыкъ мал. Мен сенден сатып алдым. Нечакъыдыр? 70 000 манат, 100 000 манат. Ма, пайлап, жыйылып, етти адам бердик акъчасын. Малны алдыкъ, сонг тартып соябыз. Мал меники, тартып соябыз. Ону малын союп, огъар акъча бермек, бу къыйышмай. Бу не катит, бу вообще къыйышагъан иш тюгюл динге. Шуну, къардашлар, этмейик. Гетген йылда айтылынды, менден алда да айтылынгъан. Бу ислам динни адаты. Тек этилине. Къардашлар, къаст къылайыкъ, къояйыкъ. Биз эт сатып алмакъ тюгюл мурадыбыз. Аллагь учун садагъа этмек. Дагъы да сыйлы вакътиси, озокъда, парахат байрам намаз да къылып тартып соймакъ. Соягъан заманда «Бисмиллагьи, Аллагьу акбар» деп, къыблагъа да буруп, такбирин де охуп, дуасын да этип, нияты булан тартып соймакъ, муна шу артыкъ сыйлылыгъыдыр. Уьлешеген заманда да къурбан пайны, «يشترط أن يعطي الفقراء», пакъырлагъа артыкъ бермек, самый савабы артагъан пакъыргъа бермек. Аз зат буса да пакъыргъа да тийдир дей. Уьйде къоймакъ ярамай тюгюл, ярай. Биз уьйде къоймакъ учун соймайбыз, садагъа учун соябыз. «ويندب التصدق بالجميع», барын уьлешмек сыйлыдыр. Неге? Пайхаммар бавурун къызартып, асып, бавурун бисмилла этген. Китапда алимлер яза, берекет учун бавурун яда бир этин асып, къызартып ашагъыз дей, берекет учун, къурбанны берекети учун. Къалгъанын уьлешигиз деп айта. Сюйсе уьч бёлюп бир пайын уьлешип, эки пайын уьйде къоюгъуз, сюйсегиз, сизин ихтиярлыгъыгъыз. Тек артыкъ сыйлылыгъы муна шулай ислам динде. Экинчиси де, иншааллагь, 27-нчи число, талат гюн бола, 27-си, Арафа гюн. Ораза тутуп, сыйлы ибадат этеген гюн, 27-си. Къардашлар, 28-нчи число байрам. Къурбан байрам 28-инде. Сагьат эртен 6-да жыйылайыкъ байрам намазгъа. Бираз тез салгъан сайын байрам намаз яхшы бола. Къурбан байрам намаз. Оразаны геч, Къурбан байрам тез яхшы. Тек 6-да токъташайыкъ, бек тез де болмасын, бек геч де болмасын. Токъташып, такбирлер де охуп, сонг, иншааллагь, ваъза-насигьат булан башларбыз намазыбызны. Сагьат 6-да. Уьчюнчюсю де, кагъызлар гьазирлегенмен, язып чыгъаргъанман, шу кёп дей. Такбир бар шунда, дуа бар, ният бар, вакил этеген кюю бар ва бир-эки танбигь деп айта, полезный информация да бар. Шуну охуп, оьзюгюз шунда аларсыз, юз нече зат гьазирлегенмен, кимге етишмесе, дагъы да чыгъарып бережекмен. Билсин учун оьзюгюз охугъуз. Оьзюню затын оьзю охуса яхшы, дуасын да этигиз, сонг бисмиллагь, Аллагьу акбар, тартып соярсыз. Муна шунда бар да зат, чыгъагъанда вёрегиз, унутмагъыз, аларсыз.